Atyu tamu ngeni kening Beanery, keng gulut na ning SM Clark, itang ausan dang Tech Hub. Bukan taya ing kayang pamangan nung approve ya keng kekatamung panlasa. Yan kayang ambience, asning kasanting, yan ing kayang babo, balamu atyu ka keng babo banua. Yan kayang pamangan, siyempre, ating kape, appetizer, salad, sandwich, pasta, at itang ausan dang bento, are, no? At nung bat kang megtu migigising, atin la namang all-day breakfast. Takman ming almusal keng pagtuan. O siya, tuknangan ta ning voiceover at aktual na. At ayan na, pakita mi kekaming order. Ayan, dareng anak. Ini in-order da reng adua, pinana la mu kasi maragul ne man, dane man agisan metung bu. At kanaku, sweet and sour fish, and kang shake. Ita. E ku na takman kasi atakman ku ne ne. Ang minsan atakman ku ne manyaman ya. At ini, kaya pa atakman, kaya try ke siguru dita. Pero ini, ini buri ku. Kaya ini ku interesado talaga. So, takman taya itang nanu lagyu ini, Bal? Fish steak. Ayan. Juicy. Steak siya kasi madami. Juicy, ah. Manyaman ya. Ano daw kutsara na, oh? Balamu i Doraemon ing kutsara na. Okay. Subukan taya pa, ne. E, sponsor dini soya. Wow. Wow. Wow, definitely. Balikan ke ining orderan. Great. Great. Nyaman ya. Nyaman ya. Siyempre, talagang atakman ding atsu ken, e. Kaya tamu mu, e. Man-order tamu mu. Orderan mu ngan yan, kaya tamu naman lagi sa pitaka. Okay, try taya ing kape na. Marami di ginang tagay niyo, oh. Ayan, nyaman ya. Uling mikialaga ya rin ing presyu na. E, ordinary kaya. Medyo atin ya pang premium lasa. Yan yun. Actually, pati itang kain. Kasi inya minsan minuli ku. Inyang mengan ke keng Friday itang kaluguran ku keng Alianis. Libre mu rin tayo. Pero ini kaming namay di misis ya. Kanya ku mapalibre sa'yo. At itang inuli kung pasalubong para karela. Red velvet, manyaman ya. At itang detang muffins, muffins la pin deta, muffins, cupcake. Balamu cupcake la, asnong kanyaman. Nyaman la, solid la. Sabi ku solid. So, itamangan ku pa, niyarian ke pa ing kaya ku. Paborito ku na ini, patse tutuki ku mu. Okay? Kahit si Philip. About you, wanna try the fish? You, fish. Fish lang da. Okay. So, aku naman. Okay, miyakita-kita ulit, Soy. Salamat. God bless.